Dito'y Sitio Lapog, Barangay Lipcan, Bangen Abra. Ti top producer ti Red Onion wenno sibuyas iti probinsya nga Abra. Ngem kageddan ti tuneto nelada nga apit a sibuyas. Problema rin naman nalon ti panangilako kadagitoy. Kas ken ni Manong Benigno, ngaging ka kadagitoy, agur uray da pailaing ti buyer da iti umisumetlaing nga presyo. Ada kinakontak mi nga kuwada jay kadwa mi nga may isa. Timawag na kanulit, 35 ka naman. So nga mabalin ko makahan niya kas dila ti presyo ta. Di pinaggastos. Di kwami. Mulmula ken data padanom ke gastos mo data. Krono lalo da nabutang kami ti pinagpangina ti data diesel. Agarup sa kapula tawenen, nagmulmula ti sibuyas, ti 71-year-old ni Tatay Julie, ken iso na ita, ti kaduan ti apit. Kada ito second floor, iti balay da Tatay Julie, ti ekserserbida tang storage area. Kada ito apit da nga sibuyas. Makita kada ito nga lugar, kada ito sinakon nga sibuyas. Aside kada ito yung area, dapat kada ito sibuyas nga naipanpayan, kada ito mismo itata kwarto, narway metlaing nga sako, dagiti sibuyas ano sa dino, umabot na ito'y iti rumumar agarop innem at tonelada. Ngem sa nakas kaditi naglabas sa tawen, aminado ang marigatan da mangilako ti produkto da sibuyas, iti baet a good size dagitoy. Tila ngamin tata, naira na kami ngamin ti kalakati presyo, sorti ti problema mita, awan ti ado nga bayar. Mano tata ti panagala da lang sa dagiti bayar? Ti alada kanya mita, 50 ti pinagitad mi. Ngem baraten da. Buwan sir, adurigat pa ya. Madi mo magkaya nga ibababa, tadak gali gastos mi. Santo adda ti umay agi bagbagsak ti nabababa nga presyo. Dati may sumsumbrek. Agi bababa nga kami, iso ti kami pakalakwan. Tano ited mi pasor kanya da, hanga rumor ti gastos mi. Taningin na ti tangdan, nangin na ti padanom. Kanya-kanya mati estratehiya tapnon sa malugsot dagiti sibuyas. Tapno kwa sir, nalaka nga maanginan, nalaka tunggal, baliktad. Kasi lang sir. Kaya no da maperdi agoruyot mapanjababa. Kasi ito na sir, purpose na sir. Adaan 15 man nalon ni sibuyas iti Sitio Lapog, ket kalikakon da may kanatensyon dagiti basak nanda. More or less sir iti available nga produce mi ket more or less 12 tons ket adamot a sir gumagatang iti sumagmamano ngem manulamot da gatangan da malimitaran mo iso nga ti dandanagem mi baka no malungsutan kami taawam mo iti storage nga kabilan mi ket ti dawatan mi kumaser no gas pagarigan adda kumamot cold storage iti probinsya ti Abra tapno dagitoy partwat mi aglalo dagitoy nalaka nga malungsot ket adda pangikabilan mi nga storage. Nagtignay meten ti Municipal Agriculturist tapnon matulungan dagiti mannalon. Nakikoordinar dan iti Department of Agriculture Regional Office ng runay iti Agribusiness and Marketing Division kanadan na ipasa a project proposal iti kalikaga cold storage facility. So the Department of Agriculture under the Kadiwa program ket iso ti maysa nga yad address da sir dagiti marketing iti produce tayo. So ti obrana ket dagitoy available nga produce ni particularly ni Bangged ket iling tayo met ti other provinces nga makasapol kada gitoy nga produce tayo. For example, kasla dagitoy Bagyo vegetables tayo nga produce da DJ ket iyo may dadto Abra, so just produce tayo met ditoy Bangged nga sibuyas mabalin tayo met nga ilink tro kadiwa iti other provinces. Nagaramit tayo iti project proposal nga may iti Department of Agriculture iti daytoy cold storage. Takas pagamo tayo may isang dakkel nga facility nga makatulong tapno maprolong tayo datoy viability dayti produce tayo tapno at least man no kanginan to dagitoy nga commodity ket mailako dan to pay through daytoy cold storage nga request da. So under the Department of Agriculture High Value Crop Development Program ket in address damot daytoy sir. So dayjay request da nga agi forward ti opisina iti project proposal nga permaan da dagitoy sibuyas farmers tayo ket nalipas tayo metten sir. Hopefully kita tayon to iti result na for this coming years kasi for 2026 nalpas metten ta 1 year ahead nga min ket na planon dagitoy intervention nga maited hopefully by 2027 makadawat tayo iti positive response.
para ka diti interesado ang gumatang ti sibuyas. Mabali na turungan ida iti Sitio Lapug, wenno kontakin ti presidente ti asosasyon. Kabayatan na, imo nang ingkid daw ni Congressman J.B. Bernos iti Department of Agriculture, iti panangkita ka diti institutional agri-buyers, tapnon san amalugi diti local farmers. Nagpanawagan pa kaditi government-owned and controlled corporations kasi PCSO ken PAGCOR ang mangidonar kaditi hauling trucks ang mabaling o sa rin tapnon may lako diti produkto diti banalon. Inpasingked na rumbeng ati sektor ti agrikultura ket top priority ti gobyerno tapnon maliklikan ti posibleng epekto ti food crisis. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.